Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sabrina BW, tingkat 2B, NIM PO 7120281072. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan kepada pasien napas dalam, batuk efektif dan rumpasit. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bu. Pagi. Perkenalkan, saya perawat Sabrina BW yang bertugas pada siang hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Nama Ibu Nadila. benar ya, Bu, dengan di gelangnya? Benar. Baiklah, Bu, sebelumnya saya akan mempersiapkan alat. Baiklah, Bu, sebelumnya saya akan mengatur posisi Ibu senyaman mungkin. Baiklah, Bu, sebelumnya ikuti instruksi dari saya ya. Tangan Ibu di bawah dada. Baiklah, Bu, Ibu bisa melakukan tarik napas ya, ikuti gerakan dari saya. Keluarkan dari mulut. Baiklah, Bu, mulai tarik napas, keluarkan, tarik napas, keluarkan, tarik napas, keluarkan. Baiklah, Bu, Ibu sudah merasa nyaman? Sudah. Baiklah, Bu, selanjutnya saya akan melakukan tindakan untuk mengeluarkan sekret atau dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Bu, baiklah, Bu, sebelum melakukannya Ibu bisa mengeluarkannya dan memasukkannya ke dalam ini ya. Baiklah, Bu, dimulai, tarik napas, keluarkan, tarik napas. Hai. Ya, baiklah, Bu. Baiklah, Bu, apa Ibu sudah merasa nyaman? Sudah. Ya, saya akan merubah posisi tidur Ibu seperti semula. Baiklah, Bu, selanjutnya saya akan melakukan tindakan kepada Ibu, gerakan-gerakan kelenturan dan otot-otot persendian supaya Ibu bangun tidur tidak terasa kram. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Jeda. Baiklah, Bu, yang pertama buka kaki Ibu selebar 360 derajat ke dalam dan keluar. Baiklah, Bu, kita coba yang pertama ya, Bu, dari dalam. Akan saya hitung 5 kali ya, Bu. Dimulai. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Selanjutnya yang keluar ya, Bu. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, baiklah, Bu, selanjutnya kaki yang kirinya. Mulai ya, Bu. Dari yang dalam dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, selanjutnya yang di luar ya, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Gitu ya. Baiklah, Bu, gerakan ini bisa Ibu lakukan 2 jam sekali ya. Selanjutnya saya akan melakukan
memegang kaki ibu, ibu bisa merasakan pada betis ibu ya. Saya coba ya bu. Apakah terasa bu? Terasa. Ya, selanjutnya. Apakah terasa bu? Terasa. Ya baiklah, selanjutnya saya akan melakukan tindakan kaki ibu bisa diangkat dengan tingginya 45 derajat ya. Boleh dicoba bu. Ya, diturunkannya dengan perlahan ya bu. Ya, sekali lagi bu. Ya, selanjutnya saya akan mengulanginya dan saya akan menghitungnya 5 kali ya bu. Angkat bu. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, selanjutnya yang sebelah kirinya lagi ya bu. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5. Baiklah bu, saya sudah selesai melakukan tindakan pada pergelangan kaki ibu. Apakah ibu sudah merasa nyaman? Nyaman. Ya, ibu bisa mengulanginya kalau tidak ada saya ya bu. Ya. Baiklah bu, di sini tugas saya sudah selesai. Apabila ibu memerlukan bantuan, ibu bisa panggil saya di ruang perawat. Selamat istirahat bu. Sama-sama. Itu saja yang dapat saya sampaikan pada pasien napas dalam, batu efektif, rumpasit. Semoga bermanfaat. Terima kasih.